ma filmin seda mootorpaati. Linnuparve seal keskel. Vaata, kui uhkes on seal. Mu sõrme suunas vaata seal otsas. Ühtegi akent ka ei ole majak. Ma ei tea, mis siin oli ladu või. Need oli kaarleek oli siin, need kohad olid igasugused, need grafiitpulki olid täis. Merepooltki soe tulla.
mere peal ei tohi vaadata ja mere peal ei tohi minna ja eks ta on kallis lõbu. Kaluripaat maksab juba nii palju, et peab ju raha mees olema. Aga suurt tungi merele ei ole näha. Puudub isegi oskust merega suhelda ja merele tahta ja see elulaad puudub täiesti. Eks seda võib väikeste lastega võib-olla, jah. Kes kunagi saab väiksest peast hakata niimoodi mängima ja vee ääres ja nüüd hakkavad parvega pihta ja lõpuks jõuab laevale välja. Alguses oli küll tunne, et kui nii kui vabaks läheb, on kõik meri, kohe kõik on merel. Ei ole näha. No, muidugi paat maksab 10 000 ja mootor maksab 10 000 ja... Aga noh. Ja ilusa ilmaga merel olla, aga see kehva ilma on vist rohkem. Siin nurga peal nüüd üks pool on täitsa vaikne, teine pool on. Saad alati ilmu valida. Lapsepõlves tegime kivide peal võidujooksu niimoodi, et maha ei tohtinud astuda. Siin on nii palju, et siin ei saagi maha astuda. Ainult kivid. Siin käib nii kõva laine peal, et liiv on ainult seal, kus lainet ei ole. Ja Võsu rannas seal on liiv ja siit, mis kõik, mida laine ära jaksab kanda ja ära viib. Need suured kivid, neid ei jaksa enam viia. Ülejäänud on ära viidud. No seal lahe sopis on luited, väga ilus koht seal. Liiv läheb sinna. Hakkab kuradi saart ka välja joonistama. Tagant jääb juba uduseks. Käsma on juba varjus, mis varjus. Kordon jõuas ikka veel päike paistama. Isegi koeri pole näha. Ei tea, kus need. Päeva läbi ujuvad vees. Ujume koju või? Ja tüll. Minu teada EV-kass kujus siit edasi-tagasi. Siit on 4 kilomeetrit vist. Siit saab alati mõne kiviga aga mulle kaasa. Ilus kivi. Ilus. Järgi on kuidagi siin nurga taga.
Oi sa, mõnus lööd. Jaa. Ei, see on uus lööd. Ma olen ükskord proovinud, aga mina vee peale ei jäänud. Ma vee peale ei saanud ühesõnaga. Ma olin kõristadik vees ja jäingi ulpima niimoodi. Ja ma ei saa seal talvel ka suuskada teha. Isa, kui lähed esimesena ja siis meid ka algame. Ma pean ära minema. Me teeme niimoodi, et me ootame sinu. Aga sul teist paati ei ole siin? On küll. See suur või? Just. Kus see on sul? Mina tulen kaldale, mis lood me tuleme vahepeal ära. Mari vahepeal. Mari, mine siis pärast tulevad. Ade ja... Me tuleme ja siis... Aga vaadake, kui me tuleme, siis jookski siia. Kõigile vestid ümber. See on nagu mereelus, vana reegel. Parmas. Mina ei tea. Oda vist see number. Kasvamise ruumi peab olema. Nii on küll number. See nüüd küll midagi. Tõmbad see nii, keerad su ära. Kuule, kas see laevavrakk saad ikka välja siit või? Või on ikka põhjalt? Ma kistusin laevavrakk üles. Uues vormis või sellele kuidas palju rahvast liigub ka? Ei. Aga nad siin nad käisid ka vees? Seal tegab ka rotto või teid. Aga ei siin. Päris siin välja ei käi. Nii on kõigil ka. Nüüd räägime sellest. Kuda kunagi. Eks see on muidugi rohkem kui möödanud aasta. Rohkem kui mullu öeldakse. Juunikuus käis rohkem kui terve eelmise aasta peal. Tõsi, no kui see saade on valmis, sai selle kuulsuse peale tulid välja ka ju. Aga jäävad rahule muidu või? Tundub küll, ütlesid, et järgmine aasta tuleb veel rohkem. Et kommenteerivad muidu ikka, mis arvad asjad. Meeldib. Ma käisin kunagi siin all, panin just laevale otsa külge, sa oled ikka selle välja, kus see laev on nüüd? See, mis põhjas on või? Jah. See on seal, selle suur kai ääres. Jäigi sinna või veeti Ei, sinna? nad ei saanud kätte seda. Proovisid, 2 kraanaga proovisid ei saanud. Aga kas lohistati sinna või? Aga seal või? No siin selle taali kõrval seal. See paistab ju siis. Kai peal. Kinni. Olgu peale. No tea. Näge nii. Mis augraalis meest oli? Admiral. Lausa admiral ikkagi. NATO mere admiral. Ma ise ei öelnud, mis ta augraalist on. Ei, muidugi. Ma mõtlesin, kas see on niisama välja mõeldud või see on ikka päris tõsi ka või? Ei ole välja mõeldud. Ma nüüd on ta pensioni muidugi, jah? Ta on pensionär. Ta tahtis Käsmu maja osta, aga ma ei tea, ta oli näeb. Seal tõsteti nii palju mingi. Kas see on mingi imelik asja? Kedagi
käis selle vist ikka. Jos haluaa, jos hän sopii, niin lahdan palvelusta. Tosiaan, niin kiva nähdä. Kas sulla on su tänään leht ka sulla olemas? Jaa, on küll. Siin ongi sellist. Mida oled lugenud ka veel? Ma ei ole jõudnud veel lugeda. Vene tuukrid sukelduvad ebaseaduslikult Käsmu lahes. Aga mis asi see tegelikult oli? No ta on tegelikult see on firma, mis teebki veeehitusi. Vesiehitused, sillad ja süvendused ja neil on siis tuukrid ka. Aga mida nad seal Käsmus ehitasid? Kas sa tead, et nad... Ei no Käsmus nemad otsisid, ma ei tea, kas seal on mingi frakki või hukeldusid võib-olla selle peal. Sellepärast see piirivalve hakkaski teil külge. Vaata, see on Käsmu... see ongi Lemeti kivisid, jah? Ja. Lemeti kivi. Ma nägin, kui toid vei Käsmu lahti ja arestisid selle asja. Ja, need toodi jah üleile või toodi siia vehki sisse. Ja nad muidu olidki siin Vergis käisid kogu saatisid. Aga mis siin oli sukeldumise... No, rakke ei tohi ilma loota ju otsida, ega... Aga neil oli sukeldusid asjad, jah? Paberid olid olemas või? No, eks neil tuukrid on peal, aga ega neil paberid vist ei olnud, et rakke... Nad olid öelnud, et ajavad otsivad oma traali või midagi nii. Aga võib-olla ka seda. No, öelda võib palju. Aga nüüd on sul uhke kabinet küll siis, jah? Ei, eriti viga jah. See on sama vana maja, eks ole? Vana maja siia jäi nagu 2 korrus seina. 2 korrus seina? Jah. Paljad seinad on. See siin ka seina oli, jah? Jah, sinna siis jäi 1 korrus seina. Ma pidin seda Soome piiritsulaeva tulema vaatama või piiritsulapaati ja mina, näed, mul oli külalist kella 11-ni, ma ei jõudnudki. Sest see oli nii huvitav teema, et Eestis ei ole ühtegi piiritsula vedamise kaadrit alles ju. Aga see Soomel oli... See 26. aasta mudel oli või? Ja ta ütles, et see on siin 30. aastatel siin Vergis käinud. Ja, nii ta ütles, et ta isa oli ehitanud selle ja... Aga oli uhke paat siis ka või? No, lakitud pealt ja ilus ja... Ja mis tal oli need Junkersi mootorid, lennuki mootor oli peal? Ei, tal oli mingisugune bensiinimootor ikka kaasaegsem oli peal. Soo, nii et vanasti... Aga siin nüüd mehed leidsid Aljalas pidi olema mingisugune piirituse laeva mootor või paadimootor Aljalas. Ja need viid Soomest seal hakkama rääkima. Soo, kelle see, kus see välja? Aga võt see tuli eile või üleeile üks paat teis Vainult ja sealt tuli midagi. Soo, nendega midagi on alles. Ega ranna ääres ju paadimootorid ja paadid ja need hävitati kõik ära, aga need Anjala on küllalt palju merest kaugele. Teise pool Peetri pool näod, et seal võib midagi alles veel olla, jah? Käsmu paadid toodi ju kõik kordon jõue peale ja põletati ära ja saeti pooleks kõik isegi. No ja kui need jah, siin Vergis küll sellist ei tehtud, aga siin paadid jäid küll jäi. Aga kus paadid pandi siin? Aga need paadid on kaduma läinud kõik, üks sõupaadid ja mis olid. Aeg on... Ei no Käsmus korjati kõik ära, toodi kordon jõue peale saeti pooleks. Et vederid seal, mina ei tea, 10 aastat või pooleks saad ja siit lõpuks pandi põlema. Aga võt ma siin... Ja sõitsid minema, kes see... No siia randa ei jäänudki ühtegi head paati, millega sai veel... No sõupaadid niisugused. Sõupaadid ja mõned mootorpaadid ka. See on küll harudane, kui valmi mootorpaat jäi veel, eks ole? No siin, no jah. Nii palju, kui mina hakkasin mäletama, siis oli neid eestiaegseid paate veel kunagi kolhoosis järgi. Ma leidsin ühe vana Vergi laeva pildi, ma tõin selle siia, et nüüd on ta lihtsalt piltunud, ma tõin kuidagi... Peab midagi valesti või naela sisse, või ei tea. Küll see on õigeks. Too Vergi mehed tunneb neid mehi ka ei ole? No ega siin ei ole enam niisuguse mehi vist enam eluski. Naisi on jäänud veel elus, vanemaid mehi enam niisuguse ei ole. Arvad, jah? Ja see on see Loosberg, Johannes Loosberg. On sugulased tal olemas siin või? Ma ei oska Loosbergi kohta. See on see uhke mees siin keskel. Ma ei oska tema kohta ei ole praegu midagi öelda. Mina Vergi mehi ei tunne, mul kollektsioonis oli Vergi pilte, ma ütlesin, no tead, kus see parem koht võib olla. Andsin Heitile. Siis usaldati sinu selja taha siia.
No hea küll. Aga selle peab midagi peab tegema. Ei sobi ka ju. Kreenis seisab siin seina peal. No minu viga muidugi, et ma... Ei, seda saab küll Sul ära petta. Ma Bergimeetrid kõvad piirituse vedamise mehed ja mulle mina sain muuseumisse sain ühe. Selle mehe nimi oli Summa Taavet, kes siin Bergis oli. Pressiartsuks teda kutsuti, kes selle piiritusega siin Bergis tegeles. Mulle see piirituse nõu kinkisid need... See, kes see muuseumit ka veab, see kinkis mulle see ühe taskumatti, mul seda ei olnud muidu. Aga Käsmus pole niisuguse asju saadagi enam. Bergimehed olid ikka jah, piirituse vedajad ja viinistumehed ja kõik need muud. Üks viinistu tuli arvakul sellised. See on kõige väiksem? See on kõige väiksem, olid nii suured. No, ma veel lapsena mäletan seda, vanaemal oli. Aga see on nüüd neljaidegi? Vanaema põletas enda jalad ära, viskas petroolipliidi alla ja tõmbas siia tule sisse, lõi selle lõhki. Ja lõi eest põlema ja nii, et ta ikka reid põlesid kaunikesti ära. See on samaga, jah? Sellise nirukese, jah, nirukese läsku. Selle nime tead või? Ei tea. See on Varbune. See on soome keeles. No nendel on kõigil lemmikutel on oma nimed pandud. Ja siia suurem on taskumatti. Aga see taskumatti ma sain selle käest. Aga selleni teadsid need soomlased või? Selle jätsid soomlased sinna. Ma lubasin järgi teha. Aga ta ütles, et ta on nii väike mees, et ta jõuab päevaga ära jõuas. Ta oli ikka veel sees oli see. Ja sama on see, mis ta siin sees. Piirituse lõpp vana, see on küll uus, jah? Ei, ta just oli Viinis. Ütlesid, et Viru vald. Viru vald. Aga mis see korki määrib? Siis midagi segatud veel hulka või mingisugust mahta või? Võib-olla ka sapega midagi. Aga see vist on õige mõõt, ta näitas mulle muuseumis, ütles, et see on vist õige mõõt siis. Ja see on 250 grammi pidi olnud, jah. Kahju, ma see laeva vaatama ei saanud. Või see vaata, ega ta viimast korda tulnud, eks ta tuleb veel. Võib-olla küll. Ja Heiti tuleb tagasi. Ma tahtsin Heitit tabada. Käsmu mehi saab nüüd Bergi sadamast kätte. Lähemalt sadamat ei ole käinud. Ja mis lipp sul see siis on? See on Kotka jahtklubi lipp. No Kotka, jah? Ja nemad on juba 4 aastat käinud siin Jaanipäeval näistamas. Soome Jaanipäeval ja siis kingiti lipp siia. Peetril on see Viiburi purjetusseura. No see komadoor või kuidas neil on, see käis siin sadamas ka. Ma pean vaatama, mul Bergi-pilte on veel, et sulle midagi seina peale tuua. No meile kinkis see... Pihlestel on tal isa kodu Ameerikas elab. Tamm, jah? Braveeria. Tema siin maalis kinkis ka ports pilte meile. See on need raamimisel. Ja see on nagu ruhtiga šestinga mees kiht mees. Ta ütles, kui sa Rooma paavsti näed, siis temaks see sõrmus on minu graveeritud. Ja pidi olema. See on nagu... Pihta teava mehed on, et ka ei saa... Inglise kuninganna Boris Royce'il on minu graveeritud nimi peal. Tema oli niimoodi, et jättis isa ma ei tea kuhu kohta Paldiskisse või Tallinnasse maha, tuli laevaga üksi päines sealt ära lekk. Tema jättis isa maha? Jaa, tema jättis isa maha, sest isa oli vähe viina võtnud ja jättis isa linna, isa ei tulnud laeva ja tuli üksi päines sealt laevaga ära. Kui vana ta oli? Ta nüüd on 70 aastat peale? Üle 70 oli ta on, jah. No see oli enne 40. Ta käis minu juures üks nüüd kohe, kui ma muuseumi lahti tegin. See oli esimesel aastal vist, jah. Sul on kõik uhk ja valge ümmargune aken ja... No ikka veel elu on hakanud pihta, ega midagi. Praegu on ikka... Võrreldes eelmise aastaga on midagi muud. Kohe arv on ikka tõusnud, kui on ärgatavad. No üle 200 juba siin 230. Nüüd on juba käinud. Mis oli meeldus 160 midagi? Ei, 80. 80? Ma võin juba tapet otsa. 80. Ja keegi on oma suled siia isegi jätnud sulle? Suled maha? Mingisugune lillekimbu. See paabuli. Heiti tuleb ka nüüd? Tuleb. Kas ta siis registreerib ka, kui meile tuleb või? Ta kapten või ta käib oma pealt? Ma olen siin, jah?
Mulle kingiti nüüd summid jätsid Pläsku, jah? Pläsku, tead mis see on, see on see varbune. Ma ütlesin, käsmu mehi, nüüd peab tulema verkiga trehvama. Ei saa muidu enam kätte. Eesti Vabariigi ajal oli 2 suurt sadamalinna, saab ja meeles seda. 2 suurt sadamalinna Eestis. Tead neid? Üks oli Tallinn ja teine oli Käsmu. Nüüd on Tallinn ja Vergi, jah? Ja on veel rohkemgi. Aga kas Tallinn enam on või? Aga nüüd ütle ausalt siis, et sa oled Käsmumees või ei ole veel? Patrioot või? Natukene ütle. Aga ma ei saa sellest aru, ma ei saa, miks siis Käsmus omal ajal ei olnud sadamat, Käsmumehed, ma tean, isegi tõrjusid seda. Taheti Loksa asemel teha see laevaehitus Käsmu, aga Tiidemann ütles, et ei, Käsmu jääb vaikseks kohaks. Aga mis kaalutlustel sina tegid, et Verki panid, mis sa panid, mis sa oled siin? Siis kõik arvavad, et piiritust võetakse Vergist, aga tegelikult viiakse ikka Käsmust. No niimoodi või? Aga see on siis niimoodi Varju sadamane Varju. Just. Aga mis sa siin liiga tegid selle sadama muidu? Oleks olnud mõtet Käsmu teha? Käsmu tegemist pole keegi pakkunud lihtsalt. Selles on ka. Asi neid siis juurde. Pakkunud. Aga kuidas sina nüüd oled see Vergi sadamaga? Oled sa? Mina olen paadihuviline. Paadihuviline, Vergi sadamast paadihuviline. Kas see iganud tasakasi hoidlikumalt öelda vist ei saa või? Aga see ju vastab tõele. Ei, mul sul on ikka raha siin sees vist, ma palun. Natukene. Natukene, jah. Ega see sadama ehitus on odav asi, ikka siin ei saagi palju suurt raha laiutada, eks ole. Muidugi. Kus see suure raha võtab? Ei polegi teist. Ja aga sa esimese asja, mis sa käivitasid, oli sul see suusatamine? Ei olnud. Ei, muidugi ei olnud. See on hobidest ma mõtlen. Hobidest, jah, oli suusatamine. Suusatamine. Nüüd sa käid merel suusatamas juba, nii et sa